Ағбандағы Чиңіс паркында Успас от хыринда пӱӱл 47-ҷі хати хумартхылас вахтазы азылды. Ол Илбек Чиңістің 79 чылына чарыдылып апарылған. Пу Ағбан городтың ӱгренҷілеріне уғаа танығлығ ӱлӱкӱн. Ол мында чир-суубысты ыырҷыдаң арачылап чат халған ветераннарны улуғ аарласнаң паза поғдархаснаң сағысха кирерге кӱстепче. Ол чыл сай иртірілче. Пӱӱл анда 16 муң азыра оолах-хызыҷах араласхан. Олар улуғларнаң хада чааның хатығ чулларында чат халған, госпитальларда тоозылған паза чаа соонда чуртастаң парыбысхан матырларны сағысха киріп, 1 минута сым турғаннар. Успас от хыринзар килген улуғ-кічіг улус чахайахтар салған. Хумартхылас вахтазында кибірлі хадағға турчатхан ӱгренҷілер махачы матырларыбысха турыстығ поларға, олардаңар ундутпасха паза оларух осхас чарых кӧзідім поларға ноолҷаңнар. Ӧсчеткен палаларға туза полча полар. Ирт парған чааны палалар ундутпазын, чӧрзіннер. А пу каждый чыл полча. Минің внугым анда ӱгренче. Піс аалдаң килгебіс, а внугымнаң ӱчӱн мында килчем. Ол каждый чыл пеер чыылысчалар школадағылар. Ну, тузазы хайди полбас, полча полар. Хайди ирт парған нимелер, чааны палаларға чоохтирға кирек. Олар кӧрчелер, и ундутпастар аны. Хумартхылас линейказында Ағбандағы 29-ҷы школаның ӱгренҷілері хадағға турыбысхан. Пеер килген ӱгренҷілернің 25 отряды, ол санда ікі училищенің студенттері, сіліг чӧрістең иртіп, постарының таңда чир-суун арачылирға тимдезін кӧзіт пиргеннер. Амыр чуртасты таныхтап, пу кӱн тигірзер голубьтар позыдылғаннар. 79 чыл мының алнында харах час ӧтіре ӧрініснең паза поғдархаснаң таныхталған Илбек Чиңіс кӱні амғы тӧлге ідӧк толдыразынаң читірілерге кирек. Палалар мағат араласчалар, прямо формалығлар прайзы, маршировать полчатханнар хайдағ мағат, солдаттар, ӧсчеткен солдаттар. Ну, чаа ла полбин, чахсы чуртаҷаң полза, палалар ӧсіп, пістің чирібісті арачылаҷаң полбастар паза. Ну, ӧссіннер, чаа ла полбазын. Пазағы чыл Илбек Чиңістің 80 чылы таныхталар. Ағаа чарыдып, 80 танығлығ кирек аттығ чӧрім чарлалған. Анда городтағы прай школалар аралазарлар. Анзына тимненіс амохтаң парар. Ағбандағы тимір чол вокзалының музейінде ідӧк Илбек Чиңіске чарыдылған чыллығ тоғазығ ирткен. Анда ветераннарға, тыл істенҷілеріне паза чаа палаларына кӧрілген пай программалығ иир апарылған. Тиксі Россиядаң ол хорғыстығ чаада 40 миллион кізі харылған. Анда ідӧк 20 муң азыра тимір чол тоғынҷызы араласхан. Полған на сӧбіреде ол чааның хумартхы ізі халған. Пӱӱнгі кӱнде ол махачы матырларның пархалары паза кӧргенектері ӱнетін чаа операциязында фашизмнең тоғыр кӱресчелер. Олар ідӧк ағалары чіли пістің хазнабысты паза кізі чуртазын арачылап халар ӱчӱн кӱрезіг апарчалар. Ветераннар саны хызырлап одырча. Чир-суубыс ӱчӱн тынын аябаан чааҷыларны хумартхылап турзалар, олар чонның сағызында хаҷан даа тіріг поларлар. Кибірлі пу кӱн килген чонны солдат чиизінең азыраннар. Антонина Томачакова, Сергей Казьмин, хабарларға.